Dapatkah kau lihat? Suaro buruak lo. Action. Taranga bunyi ojek tadi lah. Oi, ojek. Tunggu, tunggu, tunggu. Action. Ojek. Cepek, kama dah, kama dah, kama dah. Ka, ko dah. Ayo, ni, ni, beko, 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 beko. Action. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, teman-teman. Jumpa lagi dengan Sarok Kacang. Edisi kali ini mungkin di luar kebiasaan. Kita pergi baralek ke tempat mantannya Deden. Mantan Deden, mantan Doyok ya. Kita ke aleknya Jambang. Oh, alek Jambang. Sorry, sorry. Oke, guys. Oke. Check it out. Tadi ya. Hai, saya Upin. Ini teman saya Apin. Oke, guys. Apaan? Apa nama Saka? Gelap lu aja lu nggak ada. Nih, nih, nih. Nih. Doyok Gonzales. Lengkap, Basir. Sarok Kacang hadir semua di alek Yuda. Eh, alek Jambang ya? Alek Jambang. Siapa sih Yuda? Nggak kenal. Nggak kenal. Kira-kira dia masih ada nggak ya? Enggak. Udah pulang. Udah tidur dia. Apa? Udah tidur dia. Udah tidur. Weh, Jambang, jangan cepat dong tidurnya, nggak sabaran lu. Ya udahlah, ya udahlah. Ya, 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 ya. Hai. Badia masuk Banda? Eh, rasa-rasa kenal tuh. Mana? Orangnya mana? Tuh, tuh, tuh. Yeay, akhirnya Jambang ngelepas masalah Jang. Kirain nggak datang Sarok Kacang. Pala lo. Kirain, eh, Doyok, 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 Doyok. Doyok, kamu jangan sedih, Doyok. Yeay. Kata si Doyok tadi Jambang. Yo, yo, ntar, ntar, ntar. Apa kata Doyok? Nah, apaan? Apa kata Doyok? Kita sebutin aja, Bang. Nah. Ya, boleh. Kalian kok bisa ngomong bahasa Indonesia? Pan. Iya dong. Eh, bahasa Indonesia dong, bahasa Indonesia. Yuk. Kecek. Bang, kok bisa baralek kau, Yud? Ayo. Karena ada dan tiada. Kau kan Tunggu dulu. Si Deden nyabuik tadi nah. Jadi awak, aku bang. Kau punyo karajo mah. Lu ngomong kayak gitu, gua payah, payah ngedit aja. Marah. Eh, kok pandai awak bahasa Minang mah? Nggak tahu. Kau mode apa dia? Doyok, baju Sarok Kacang lu mana? Ndak buliah samo Bang Badia tadi tu. Si Marapulai ngecek. Keceknyo, denanyo lapas kecek. Masuak di Simpang Jati, kau kan ada Labiah sajam kami baputa lah aja lah kau. Berarti navigasi salah kau. Gua navigasi. Nan bagi alamat kan salah. Mantap, Bang. Nasi kuning. Nampak warna awak nak tiri, nak beli awak makan ya. Woi, jambang. Kacau, kacau. Wah, tadanga awak ngecek je, Bang. Ya, dengar lah, payah gua ngedit. Hah? Payah gua ngedit. Jan ngedit, no. Ah, kecek, Bang. Apaan? Capek lah, awak lah mangkek aja. Sontak le kalua kato-kato, nak doa diri den, kato. Hah? Hah? Ndak, kami sengajo ambiak-ambiak, kau kan lalok kan? Ndak. Bang. Sudah lah itu. Kau legal lah itu. Ah, ado lah, eh. Bang Irfan labiah suruah yo. Pak, legal lah, Pak. Pan. Jadiin dia supir tetap Intercom. Woi, payah ngedit, jangan baco-baco merek. Teruntuk Pak Chen, tolong jadikan Doyok Pak Chen jadi supir tetap di Intercom. Bisa jadi supir. Bakalan bagus hasilnya. Bisa jadi supir Intercom, tapi itu nak merek yo. Doyok tu. Pak emosi. Pak emosi. Yang ambulan yang negeri bawah. Basic dia ambulan. Yang madam lagi kayak kau cocok ke mah. Madam tu kau tu ya. Ambulan sih tu madam sih ya. Mana kata Kacang apa lah, Bang? Bang. Dulu baru otak. Lain aja, weh. Wah, capek lah, Bang. Awak kalah dulu. Ya dah, makan deh, makan deh. Ya. Ron, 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 Ron. Takajang lah. Indak jawek lah, indak takajang lah. Indak. Ah, kan je. Jam bara lah, Bang? Lu ada pesan tu, Tolen? Nih, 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 ngomong sini. Buruan. Eh, Mak Len. Kok nggak datang, Mak Len? Gaya le, gaya le minta-minta undangan. Tapi ndak ado tibo tu. Tadi mana? Lah, lah, hilang, hilang, hilang. Kau batanyo korek lo kau, guys. Kau punyo. Udah ya, udah ya. Jamong udah ngangkat piring. Ko namonyo Doyok. Doyok Simarunggu namo, Simarunggai. Woi, Doyok mantan wak. Kau samo ya, Doyok mantan. Kau samo ya, Doyok mantan. Thank you. Thank you, Bang Jorge. Thank you, Pak. Ya. Mana jak dulu? Abang, eh, kau Doyok lo namo, eh? Abang, eh, Sir, awalnya peran Doyok tu dia, si Jambang. Jambang. Ya kan, awalnya kan lu kan? Awalnya Doyok. Nah, menurut Bang gagah yang ini tu indak? Ya, dari lu ganteng dia lah. Lah, udah jelas kan? Iya, iya. Udah jelas kan? Dia jaleh kau, den ka pai ka kau, kau rambuik den tagak patang ko kan rabah sikit den mah. Pantang. Aden tahu yang pasti sikit. Iko ado lai dek pakai oto nah. Kalau pakai Honda tu tempik rambuik. Iyo kan? Mancubo-cubo di urang kayo ah, salah. Iya, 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 iya. Iya. Walaupun manumpang, ya. Indak rancak mah dia tu. Foto, foto, Pak. Foto, Pak, sama fans, Pak. Samsir nyari onde-onde. Ada channel nonton channel Saro Kacang kan? Iya kan? Nah, ya kan? Ini dia nih. Mana yang mana? Ini. Iya, ya. Ini fans, fans. Halo, guys. Bilang lah, halo, guys. Kita dimasukin vlog nih dia. Halo, guys. Saya salah satu fans Saro Kacang, guys. Bilang, bilang. Bilang lah. Yo, yo, yo. Barengan kita, yo. Jangan kau pakso. Ya. Nyo. Kau payah, Bang. Nyo malu. Kau payah, Bang. Ya lah, ya lah, ya lah. Kok gue yang nyuruh? Oke, guys, tim Sarok Kacang kali ini makan batambuah. Ya. Ya. Ija tinyo awak tu yang dimakan. Eh, kul, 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 kul. Hah? Selamat tidur berdua, Yuda, Sarok Kacang family. Oke, thanks. Simpan dulu ka pulang. Thanks, ya, Sarok Kacang. Pokoknya biasa lah, lo, lema. Thanks, teman-teman, abang-abang, uda-uda, ante-ante Sarok Kacang. Terima kasih kadonya. Semoga bermanfaat. Amin. Eh, Doyok boleh bisa makan juga tu. Yang terakhir mana, Bang? Ah, Doyok makan tu, ah. Mana, mana, mana? Doyok makan tu. Jo makan Doyok, jo sagu. Jo sagu. Eh, nasi lamak tu pakai apa sagu? Pakai saka. Hah? Pakai saka. Mana saka? Nasi ada mah? Nasi lamak. Lamak. Le lamak. Kau baru ka jadi mapulai, kau bulian abang. Cek kan, sampai pagi deh kawan aku. Doyok, doyok. Gulai cacak mah bukan doyok. Gulai biawak. Galak cek doyok, galak, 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 galak lidah tu doyok. Deh, Pak Irfan. Tumben sedikit makannya. Yalah, emang segitu porsi gua. Mana? Serius? Bang Ucok. Ya, makan semua. Oke, let's go. Oke, ini namanya Om Yudi. Yap. Ara, Ara, Ara bilang. Eh, ini masuk channelnya nih. Eh. Sia namo awak? Sia namo awak dah? Andre Bayau. Andre Bayau. Bapak, ini siapa namanya, Pak? Rudolfo Angelino. Aduh, keren namanya. Iya kan? Oke, guys, kali ini kita di resepsinya salah satu anggota Sarok Kacang, Jambang namanya. Oke, Bang, perkenalkan namanya, Bang. Perkenalkan nama, Bang. Isra. Isra, oke, siap. Bang pamalu. Oke, Bang, abang ini siapa namanya, Bang? Enggak, Bang Aleh. Bang Aleh. Ya. Para-para boy band. Dah. Lamak makan dah. Ya. Apa arti dah? Baralek gadang dah. Baralek gadang dah. Oke guys, kamera off dulu guys, Sarok Kacang mau meeting. Apa aja sendok? Langsung ke muluik lah. Ha, yo. Jelek kau. Abang yang biaso di Jerman. Ambiak selamak tu, Bang. Kami malu ambiak situ. Apa? Ambiak selamak tu, Bang. Apa, Bang? Katan tu, katan tu, Bang. Katan. La ilaha illallah. Lamak cuo. Badia, badia. Badia, badia batuang. Awak salah ambiak tadi. Cecek dagiang tu, kiro tu badak tu. Ado tu gitu, halo di kau. Kecek tu ayam, wah, kiro lauak. Mana lo? Sarok Kacang mantap. Eh, awak baru ngalok lo. Sir, Sir, buruan, Sir. Buruan. Dah. Bang, bang, baik, baik, baik. Baik. Badia. Terima kasih Sarok Kacang untuk kedatangannya di alek kami. Baru manangih ko, yo. Doyok yang manangih, kan? Nangih lo, yo. Aman, yo. Lainnyo tu mah, yo. Aman banget sih kau. Masih ada rasa. Yalah. Oke, Jambang. Oke, siap. Semoga menjadi suami yang taat, suami yang mengerti istrinya, Amin. bertanggung jawab, Amin. dan dapat momongan. Amin. Momongannya bisa jadi anak yang soleh dan Amin. soleha. Amin, ya Allah. Tanggung jawab ya, Yud, ya. Siap, Jangan insya Allah, dengan si amanah. Deden juga ya. Oke. Insya Allah amanah. Oke. Semoga jadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Amin, amin. Doa terbaik untuk marapulai Jambang. Amin. Oke, siap. Terima kasih. Oke, Jambang. Oke. Oke, Jambang. Sukses selalu ya. Amin. Amin. Terima kasih buat Sarok Kacang yang sudah mampir. Jangan lupa baca doa ya. Amin. Allahumma jabni minasyaiton. Udah. Tuh, udah lah. Dadah. Dadah. Oke, bye. Jambang. Kok gak terpojok, teh? Sarok Kacang mantap. Payahnyo maizin. Udah, janganlah, capek kerjaan gua. Izin. Ayo, pacaran menurut gua. Iyo kan? Iyo, aku raso ini ya. Alah, alah masuk lah, Mak. Alah masuk lah. Alah masuk lah. Thank you, thank you. Thank you lah pokoknya. Sarok Kacang the best. Oke, Bang. Hati-hati, Bang. Ya, ya, hati-hati. Bang. Balik ke Padang. Masih jam 9 tadi baru, Bang. Salah lu, jam 12. Kenapa ya? Iko lah cari jam. Jam 9 apo? Jam 9 lagi lah pulang lu. Dadah.